Chongmarini yagulo bo hasteo tongkwchang kwrwi kha. Samung sitra khlainairokni akarmung thakmung nukjakliya. Obo haino mangpli kasai phaiokha. Belaino uanama tei kirima singsa lai thangnai tangsalni horni jorao Jirania amchaini Khutamora kamini Tipra Mothani chairman Niru Debbarmani nogo horni damsuku tamwi soti thamchi hai tamani jorao amchaini kisaswk themrangrok bini nogo bum khitarwi klangkha, phiyaba o bum pekhakliyani bagwi nokni nokhlao klai tongkha. Ulo phung aimani jorao Niru Debbarmani chikonsa sajwk khithai nogo thangwi tongmani jorao o klaijak pekhakjakya bumno nugwi buphano phunuknani bagwi khosawi buphano yapharwi rwphaikha bini sajwk. Ulo bupha o bumno kiting hadul haino nugwi siniwi mankha obo bumno. Logi logino Jiraniani naimwthang bodolrokno koktwma rohorkha hwnkhe naimwthangrok phaiwi o bumno recovery khlai tlangkha. Tei o koktwmano khnawi tini phungni jorao MDC borom gwnang Ganesh Debbarma Niru Debbarmani nukhungo thangwi naikha. Tini chwng oro Khutumara kamio chini takhuk Niru Debbarma, hai khe bo o village ni chairman, tabuk chini je apatoto je monitoring committee ni chairman, bini nogo miya horo, mane tini je thanai hor, o horo prai 9ta khe 9:30, bo haio borok niji chwng khna oro phai khna bai borok bo thuya kho, o phai jorao bum khitarwi kwlang thangkha. Je bini nok o bum khitarmani motamoti idea hwnkhe kisi kuthuk hai tongmani bagwi ayang tei khitar khna chini idea abo tin sakao kwlaimani bagwi perliya. Hwnkhe aboni bagwi tini aiwi chwng thik sai mankha je nokni bini chini takhuk Nironi sajwk. Bo swtwina hwnwi ongkhorkha hwnkhe aro bum nukha. Bum nukhe bobo siya, bumno khosoi twi phaikha. Twi phaikha hwnkhe aro saimankha ulo nogo tamo hwnwi buphano swngbaikha bum. Abo hai khe saimalaima hwnkhe chwng police rokno khobor rwui tago bumno police rok twlangwi thangkha. Oboni bagwi chwng saimano o jagao obo jara je samung sitra khainai rok. Borokni je bongni je family no mokol, mane kena tongo. Hai khe bongni upore kuno bektigoto sutrota hai rok tong mano, hai khe bo je khoroksa chairman wngwi samung khai tini bono borokni bwkhano mote khlai yani bagwi no borok chajakya rok wngwi mano. Oboni bagwi chini je idea hwnkhe oro chwng swrai swrai obo kaisa themrang hai khe samung sitra khainai rok borokno khlai khna. Obo hai khe ni chini darna khlai chwng tabuk. Obo hai khe area o tabuk jotono kiri kora hai wnglai tongo, karon obo bum twi saimaya o bum tabuk chwng police rok je identify khlaimani pore se chwng saimani borokni yago chwng already bum yapri rohorlaikha. Oboni bagwi chwng tini phungo khobor mani o jaga chwng visit khlaio. Ani logi tongo oro chini Khumulwng sub zone ni chairman Kripesh Debbarma, omo khe chini Mandai, chini district tai block committee ni leader rok tongo, area ni joto borok rok tongo ne, chwng omo hai khe phaiwi joto no naiphimani thik thik no obo bum tar bai rapjak, obo hai khe chwng tabuk thana ri rok. Kunu sondeho da tang borok rok no sabo khaite tongo obo hai. Nukya oi to chwng kebo no sondeho to khlai maya. Tabuk obo hai khe tamo uansugwi khalai kabo saima chwng nukya oi chwng je borokno chwng oko khai phano chwng abo onuman hai khe rok chwng saimaya. Tamo khe chwng o jaga o tabuk swk jora chwng je malikni kok tei malikni kok sao no chwng abo borokni tini kunu bo mai samung to abo saimaya. Tamo khe chwng oro mankha chwng tabuk swk jora khai abo kaisa party ni hai khe bo chairmanship khlaimani abono birodhi tangwi no bo khlai.